Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ Саха сириттэн 62 тыһыынчаттан тахса киһи хорсуннук кыттыбыта. Кинилэртэн биирдэстэрэ аҕалаах уол Сэмэн Дьөгүөр Николаевтар Нам улууһун Хатыҥ Арыытыттан фроҥҥа ыҥырыллыбыттара. Ол курдук Сэмэн бастакы хомуурга түбэһэн Москва оборонатыгар, оттон кини уола Дьөгүөр Илиҥҥи сэрии кыттыылааҕа. Сэрии бэтэрээнин кытта биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова көрсөн кэпсэттэ. Төһө да сетонтан тахса сыл аастар, кырыктаах кыргыһыы умнуллубат. Автоматчик Егор Николаев сулууспалаабыт дивизията Аргун өрүһү туораан Хайлар аннынан өстөөх бөҕөргөтүнэн сытар оройуонугар ыам ыйын 11 күнүгэр тиийбиттэрэ. Дьэ уонна Кыһыл Армия уот ардаҕы кутан утары кимэн киирэллэр. Чаас курдук үллээтэр Катюшаннан укрепление оройуону ыттылар. Тохто буруо сарааттыга суус диэн. Киһи, конечно, эһи бэйэҕит Ити көрөҕүт дии, туоха. Киһи дөйөр алдьархай айылла буолла. Ол кэнниттэн наступайдаабыппыт, киһи бөҕө араанньа буолбута. Хата мин кырата араанньа буолтум. Кырдьаҕас саллаат фроҥҥа аҕалаатар аҕам күүспэр күүс эбэрэ диэн этэр. Николаевтартан аҕалаах уол Сэмэннээх Дьөгүөр иккиэн саа-саадах тутан сэриилэспиттэрэ. Сэмэн Москваны көмүскээһиҥҥэ тохсус гвардейскай армия пулеметчигэ этэ, аҕам Ийэ дойду тэбэр сүрэҕин туруулаһар тыын тыыҥҥа харбаһар илиинэн киирсиигэ кыл мүччү өлөр өлүүттэн куотан турар диэн Егор Семенович кэпсээнин салгыыр. Үрдүбүтэ кэлэн түстүлэр. Адьас хасса пулеметүнү кэлэннэ. Охсуһарга тиийдиэхпит тиийдиэх. Онно оҕонньоро дьэ ыстыгына аспыттар. Бу сүрэҕин аннаран. Инньэ мин өй охсуппут поляҕа араанньа буола сылдьан суоса сиэстэрэлэр госпиталга эппиттэр. Сэрии бүтэн Дьөгүөр аҕатынаан дойдуларыгар эргиллибиттэрэ. Биирэ сүрэҕин аннынан улаханнык бааһыран, иккиһэ илиитигэр таптаран. Тоһоттор тымныы күн аҕам миигин оройуон киинигэр киирэн көрсүбүтэ диэн Дьөгүөр ол кэми эргитэн ылар. Хараҕар уу хаар тахсан, бу билип буолан кэлбит уолун көрөн дьэ, сүрдээх алдьархайын хомойохтосоо дии. Мин соҕотох уолбун. Инньэ гынан дьэ, уонна мээчэтэй, тулуй дьон буолуохпут Дьэ барыахха диэн күнү атыгар олороммут дьэ атынан бардыбыт. Бүгүҥҥү дьоллоох олохпутун туруулаһан аҕалаах уол Егор уонна Семен Николаевтар курдук биир дьиэ кэргэнтэн төһөлөөх киһи ууну-уоту ортотунан ааспыта буолуой? Кинилэр түөстэригэр герой сулуһа да килбэйбэтэр, туһугар геройдуу суолу аастахтара. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Чекускай.